Еўрарадыё.фм. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Сёння наш гэты эфір будзе прысвечаны літаратуры. У нас у гасцях пісьменнік Павел Анціпаў. Павел, прывітанне. Привет. Мы паразмаўляем пра новы раман Павла, які называецца «Верхом на звезде», на вокладцы якога абеліск, ну, дакладней, верхняя частка абеліска перамогі, які зараз вельмі прыгожа і па-сучаснаму закуты ў будаўнічыя рыштункі, рыштаванні. І там сядзіць на гэтым абеліску архітэктар Георгій Заборскі, з чаго я раблю выснову, што гэта раман пра Мінск, у Мінску і гэтак далей. Все верно. Все добра і Про все, кроме Георгия Заборского. Это не Георгий Заборский. Я недзе там чытаў у каментарах у Фейсбуку, навошта у Георгія Заборскага ну, як бы месца прычыннага тырчыць зорка. То есть, типа, кто-то говорит, что это не Георгий Заборский. Однако внук Георгия Заборского, Георгий Заборский, у которого я спрашивал, ну, как бы его мнение, что если я возьму вашего дедушку в обложку, сказал, что Не, все ну, якраз таки возьмите, лічаць, што да. это якраз таки ён. Але уважлівыя слухачы ўжо маглі раскусіць мяне. Тут будзе такая у нас размова аўтара, які кніжку пісаў, з журналістам, які кніжку не чытаў. Ну, 14 главу ты читал? Ну, Адну толькі главу я чытаў, якая выкладзена для азнаямлення ў Фейсбуку, і ўвогуле пачытаць гэту кніжку нейкім традыцыйным шляхам і знайсці яе ў кніжных крамах прынамсі пакуль нельга, таму што Павел выклаў яе ў электронным выглядзе, апублікаваў на сайце Літлес, вядомая такая пляцоўка для гандлю электроннымі кніжкамі. І вось з гэтым у мяне такое пытанне, Павел, ці не адштурхне гэта беларускага чытача, які ў прынцыпе прызвычаіўся увесь кантэнт спажываць нейкім пірацкім шляхам, ну, не будзем нікога падманваць, да, фільмы качаць з торрентаў ці глядзець на Season Wars там серыялы, праграмнае забеспячэнне таксама аднекуль адтуль браць, і кніжкі плаціць за кніжку, якая выкладзена ў электронным выглядзе. Ну, в смысле, а за что надо платить? За Ни за что, Паш, ни за что. Ни Ну, за что, всё бесплатно. Видимо, поэтому я, в общем-то, и рассылал ее бесплатно. Штук 50 уже разошлось бесплатно. Может быть, поэтому продажи не так высоки, как мне хотелось бы. Ну, мне здаецца, што это з маркетынгавага гледзішча, конечно, нейкі недакладны ход рассылаць бесплатна кніжку, якая прадаецца. Не такія, як хацелось бы. Вось давай пра бізнес-мадэль публікацыі кнігі ў сеціве. Як гэта складаней, чым выдаць папяровую кніжку, ці прасцей? Ну, Колькі гэта каштуе, ці спадзяешся ты на прыбытак, колькі трэба прадаць электронных кніжак, каб адбіць затраты на Ну, выпуск? Во-первых, да. Во-первых, нет никакой бизнес-модели. Моя цель была, чтобы книжка дошла до читателя, ну, хотя бы одного. Да, и, собственно, самое простое, что можно сделать, это самостоятельно зарегистрироваться на Литресе и отправить книжку там свою на модерацию. Вот, и, в общем-то, она То бок там. Гэта бесплатно? Это бесплатно, да, они там дают какой-то процент, ну, в общем, процентов 20 там выходит, они говорят, что 25, однако они не учитывают НДС, поэтому остается 20% от книжки. Ну, я подумал, ну, 8 рублей за книжку, в принципе, почему бы и нет. Купил ли бы я за 8 рублей такую книжку? Да, я бы ее купил, если бы я ее не написал. И более того, я покупал там книжки, поэтому я выбрал эту платформу, чтобы там это разместить. Мне не нужно было ходить к каким-то издателям, заключать какие-то договора, там, согласовывать обложки. Я смог это все сделать быстро и сам. Вот, потому что я как бы вот полгода думал, как же это все издать, и понял, что, ну, это будет не быстро. Да, и если я хочу издать это быстро, а я писал так эту штуку 10 лет, вот, то как бы, ну, то есть если я еще буду там год 3 ее издавать, ну, это мне уже как бы совсем неинтересно. Але няма адчування, што, ну, нечага не хапае? Вот, як кажуць у беларускіх вёсках, маеш вешч, да? Трымаеш у руках кніжку. Ці ёсць, ці закрыты гештальт пісьменніцкі з выпускам электроннага выдання? Ну, Частично закрыт, потому что люди лайкают, говорят: не, «Класс». Не, гештальт не можа быць часткова закрыты. Калі ён часткова закрыты, это значит, что ён не закрыты. Ёсць спакуса, ну, хаця б адзін асобнік надрукаваць. Ну смотри, ну есть план напечатать, и более того, книжка в работе. У книжки ISBN был еще до того, как она была полностью написана. Ну, потому что я в какой-то момент, когда понял, что, по-моему, я ее уже не допишу, издам-ка я просто первую часть, чтобы, ну, посмотреть, как это выглядит. Да, и аннотация была написана до того, как книжка была написана полностью, и все подготовлено было к печати, но, слава богу, я такой, что не зашло на меня, и я ее дописал. Мяркуючы па словах пра адсутнасць бізнес-мадэлі, жыць з літаратурнай творчасці у Беларусі ты лічыш немагчымым. Ну, я думаю, это Ну, так. возможно для кого-то, кто с нее живет. Есть То есть, такія людзі. Ну, в смысле, Але для цябе гэта не так. Живу ли я с литературного творчества? Ну вот да, я Иногда, задумался. может 10 быть, гадоў, пару дней я живу с литературного творчества. Там, пару да. дней за год. Да, но в основном я, конечно, живу с литературной работы, с около литературного творчества. Я просто подумал про то, что творчества. 10 гадоў пісаць кніжку і выдаць яе, ну, то бок немагчыма, відаць, просто немагчыма гэты час нейкім чынам акупіць у грошах. Ну, именно за счет того, что я пишу, да, ну, невозможно. Да, какие-то переводы иногда были, какие-то еще какие-то штуки были. Ну, плюс, конечно, дофигища литературной организаторской работы было в последние, особенно, 5 лет, поэтому, ну, можно сказать, что я живу с литературой, почему нет? Просто не из той литературы, которую я пишу, а с той литературы, которую пишут другие. Ну, вось я думаю, як да гэтага ставіцца, да таго, што ўсё ж такі ў Беларусі чалавек, я не ведаю, не можа сабе дазволіць быць прафесійным пісьменнікам, калі ён не Віктор Марцінович там, я не ведаю, калі ён не Владимир Орлоў там, не Алексей Дудараў, не Светлана Алексіевіч там. Ну, он может им стать. Есть такие Может. примеры. В общем, после Ну. Мартиновича был, по крайней мере, один, который Кто? мог себе это позволить. Хто гэта чалавек? Ну, мы рекламируем тут бренды. Бренды, чалавек і бренд. Да, человек и бренд. У нас в последнее время, по-моему, писатели — это в основном такие бренды. Я не бачу праблему тым, каб кого-нибудь парэкламаваць. Мне здаецца, што беларускай літаратуры, беларускім пісьменнікам рэклама не зашкодзіць, Ну, нават калі Ну, после Виктора Мартиновича які-небудзь только пісьменнік — это бренд. Да, Андрей Горват. Андрей Горват, дарэчы. Да, прекрасно, по-моему, человек, как мне кажется, живет за счет литературы. Я, дарэчы, не ведаю, ці атрымліваецца ў яго вось, ну, увесь гэты час жыць менавіта з літаратуры. Прынамсі, Ты у него не спрашивал? Не. Андрей не прыходзіў да нас на інтэрв'ю. Мы напісалі рэцэнзію на яго кнігу, якая яму не спадабалася. І таму Ну, ён это же не ты написал. Ну вот чаму ты так думаешь? Ну, тогда посади того, кто, ну, ее не писал, и пускай с ним Сажаю, у нас у поговорит. краіне адзін чалавек толькі, я нікога не сажаю. Ясно, да. Вось, і Ну, гэта то есть добра. он, типа, ты думаешь, он не пришел за рецензией? Я думаю, што ён не прыйшоў Ну. праз рэцэнзію. Гэта, дарэчы, круто, таму што ну, тое, што у беларускага пісьменніка ёсць ну, нейкае пачуццё годнасці і ён не адчувае сябе залежным ад медыю, да, і не ідзе, я не ведаю, на кожную прапанову, да, Да, якая на яго сыпецца, да, можа каму-небудзь адмовіць, таму што яму нешта не падабаецца. Да, Гэта я паважаю. Прекрасно, да. Хаця мне, канешне, шкада. Дзякуй, Паша, што ты прыйшоў всё ж таки у студыю Еўрарадыё. Вось, і дарэчы, Да, я долго думал, стоит ли. Дарэчы, мы не паразмаўлялі пакуль што, абсалютна зусім не паразмаўлялі пра сам раман. Ну, насамрэч, таму што мне сапраўды цікава гэта літаратурнае жыццё. Ну і, ну, прынамсі, вось разлічваеш ты нешта ўсё ж такі зарабіць на электронным выданні кнігі? Колькі трэба прадаць кніжак, каб ну, ты быў задаволены? Там, не Я ведаю. был. Ну, я не знаю. Ну, у фінансавым плане і ў маральным. Давай, ты сказаў же, што каб хаця б адзін чытач быў, але я ў это не веру, калі шчыра, да? Ну что такое адзін чытач? Не, ну да, чем больше, тем лучше. Ну, как бы можно просто как бы математически рассказать, что, чтобы окупить мне эту книжку, там, то есть, ну, так как я не умею делать обложки и у меня плохо с запятыми, да, то мне как бы как минимум нужно заплатить редактору и дизайнеру. Ой, не редактору, а корректору. Корректору. Потому что редактору, слава богу, я заплатил своей редактурой. Редактор Андрей Дудко, он тоже пишет романы, и как бы мы так друг друга редактируем, мы нашли друг друга, Прикольно. поэтому Ты мы яго можем по рэдагуеш, бартеру. а ён цябе, бартер. Да, и вот чтобы мне как бы отбить вот эту вот прекрасную обложку и это прекрасное наличие запятых на тех местах, в которых они нужны, мне нужно продать, ну, на Литресе 162 экземпляра, я посчитал. 162. Да. Ну, в общем, как бы это возможно, я думаю. Я таксама думаю, што нічога немагчымага у гэтым няма. Не ведаю, ці адбудзецца зараз выбух продажаў пасля эфіра Ну, на я думаю, Еўрарадыё. Надеюсь, как бы, для чего я здесь? Да, вось. Не стамляюся паўтараць, што тут, відаць, усё ж такі важны нейкі кумулятыўны эфект. Трэба з кожнага праса, як кажуць, да, каб гучала нешта пра кнігу, каб яе людзі пайшлі набываць, ці прынамсі пра яе аўтара. Ну, вот первый утюг заработал. Будзем спадзявацца. Да, не блага было б, калі б Еўрарадыё гучала з кожнага праса. Чым для мяне цікавая гэтая кніга? Тым, што гэта кніга пра Мінск, дзе якой адбываецца ў Мінску, і нават, ну, у мяне, я не ведаю, ёсць нейкая такая залежнасць, да? Я жыву ў гэтым горадзе, мне цікава, як ён прадстаўлены у нечым менш, што знікае менш хутка, чым чалавечае жыццё, што праходзіць менш хутка, чым чалавечае жыццё. Як мы ведаем, напісанае застанецца, да, рукапісы не гараць, калі нешта ёсць у кнізе. Я нават фільм «Авель», гэты «Код Каіна», да, вось мне было яго цікава глядзець. Гэта фільм, баевік, зняты там нейкім чынам Эрык Робертс, там нейкі псеўдагалівудскі рэжысёр, карацей, Всё это в Минске про происходит. тое, да, і там всё ў Мінску, і там есть пагоня па мінскіх вуліцах, і, канешне, это было знята жахліва, але тое, што снайпер сядзіць там на даху нацыянальнай бібліятэкі, напрыклад, ну, там не было менавіта нацыянальнай, але быў нейкі дом там на праспекце Пераможцаў, да, Да, мне такие штуки тоже нравятся. Да, гляжу праспект Пераможцаў, там пагоня ідзе па гэтых вуліцах, дзе там я таксама магу час ад часу прайсці. Вось мяне гэта вельмі і вельмі цікавіць, але я ўвесь час баюся, што это Мінск, які там у творы, і ён будзе не падобны на мой Мінск, які ў мяне ў сэрцы і ў галаве. А почему ты этого боишься? Ты не хочешь позволить людям иметь свой Минск? Хочу мець манаполію на Мінск, якая абмежаваная маім уяўленнем. Позволь другим иметь свой Минск, тем самым Минск будет Ну да, даводзіцца Минсков будет больше. Даводзіцца мірыцца з тым, што ён застанецца там, горад гэты, не такім, якім я яго бачу. Калі б у трох словах папрасілі цябе ахарактарызаваць Мінск з рамана «Верхом на звезде». Дарэчы, мне здаецца, што это дрэнную рэкламу мы робім кніжцы, таму што на 13 хвіліне эфіру першы раз прагучала яе назва. Нет, ты говорил, по-моему, в начале. Можа быць. Такім чынам, тры слова: ён змрочны ці які у тваім рамане? Мрачный ли он? Нет, конечно, он не мрачный. Три слова, ты имел в виду какие-то Тры слова прилагательные? пра Мінск, не ведаю, можа, не У меня не просто на прыметнікі. какие-то локации, которые там сразу возникают, это, ну, этот обелиск, это улица Кропоткина, прекрасная старая улица, которая ведет к моему району, и это река в трубе, Переспа, Немига, ну, то есть когда я понял, что просто в Минске под землей течет такое гигантское количество рек, меня это как-то, ну, что-то со мной произошло в этот момент, я даже не знаю, что. Сябры, зараз мы перарвемся на кароткі выпуск навінаў, пасля якога будзем працягваць размаўляць з пісьменнікам Паўлам Анціпавым пра яго раман «Верхом на звезде», раман, дзея якога адбываецца ў Мінску, раман, апублікаваны ў электронным выглядзе. Шмат цікавага ў гэтай кніжцы, шмат незвычайнага, таму не пераключайцеся, працягнем праз 2 хвілінкі. Еўрарадыё. Навіны — наша справа. Вітаю, у студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі. Аляксандр Лукашэнка расказаў пра неабходнасць азеляніць Мінск, устурбаваўся азеляненнем 26 верасня падчас паездкі на Вітэкс. Ён прымушае высаджваць дрэвы ўздоўж дарог, а ў Мінску стаяць голыя адхоны, што не выглядае добра на ягоную думку, і даручыў правесці працу ў гэтым кірунку цягам восені, а за зіму спланаваць у цэлым. Па яго словах, гэтым павінны заняцца ўсе раённыя адміністрацыі горада. Беларусь заклікае неадкладна распачаць распрацоўку дэкларацыі, якая б забараняла размяшчэнне ракет малой і сярэдняй далёкасці ў Еўропе. Пра гэта міністр замежных справаў Уладзімір Макей заявіў з трыбуны ААН, паведамляе прэс-служба МЗС. Беларускі дыпламат нагадаў, што ў жніўні спыніла сваё дзеянне дамова аб ліквідацыі ракет сярэдняй і меншай далёкасці. Між тым, гэты дакумент быў адным з падвалінаў заканчэння халоднай вайны. У якасці пляцовак для перамоваў спадар Макей лічыць ААН і АБСЕ. Мэр Вільні Рэмігіюс Шымашус звярнуўся да новапрызначанага беларускага амбасадара Валерыя Барановскага з просьбай аб прадастаўленні магчымасці маніторынгу навакольнага асяроддзя з беларускай АЭС наўпрост без пасярэднікаў, бо, маўляў, даверу да беларускай інфармацыі па АЭС у Літве пакуль няма і атрымаць яго можна толькі праз прамы маніторынг, заявіў віленскі мэр. У гэтыя выходныя ў нашай краіне чакаюцца дажджы і нават дзе-нідзе навальніцы, паведамляе Белгідраметэацэнтр. Тэмпература паветра ўначы ад -2 да +12, а ўдзень ад +12 да 18 градусаў цяпла. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Мы размаўляем з пісьменнікам Паўлам Анціпавым пра яго раман «Верхом на звездзе». Прывітанне яшчэ раз, Павел. Да, привет, привет. Раман выйшаў у электронным выглядзе на сайце Літрес, там яго можна набыць за 8 рублёў. Думаю, беларускай літаратуры такая невялічкая рэкламка не пашкодзіць. А мы спыніліся на Мінску, на тым, як Мінск выяўлены у гэтым рамане. Чаму я паддумаў пра тое, што Мінск у ім змрочны? Таму што той кавалак, які выкладзены для азнаямлення, ён рэальна даволі безрадасны. Ён прасякнуты такім болем за тое, што Мінск недасканалы, не такі, якім ён мог бы быць, мусіць быць, хаця на гэты конт там адбываецца спрэчка. Адзін з герояў хоча, каб Мінск стаў як раней, да, іншы цікавіцца, што такое як раней, да, і мяне насамрэч вельмі гэта зачапіла. Вось які твой адказ на гэтае пытанне? Мінск з кафе «Пінгвін» замест Еўропы, ці з блюз-кафе замест кафе «Пінгвін», ці з гасцініцы «Еўропа» даваеннай замест блюз-кафе, які Мінск сапраўдны? Собственно, для этого, поэтому эта глава и появилась, потому что есть такое, то есть, вот ходишь и такой думаешь, вот некрасивый Минск, вот же какой, вот был бы красивый. И стоит себе задать вопрос, а может, он красивый, может быть, это и есть эта красота, которая постоянно меняется. Собственно, что я отвечаю на этот вопрос? Лучше Кому книжку почитайте. Там Дарэчы, пра должен што? родиться ответ. Пра што кніжка, сінапсіс, як напісана ў Вікіпедыі, час ад часу? Да, хорошая аннотация у Андрея Дудко, но я ее наизусть, к сожалению, не помню. Там темы, да, Минск — это то, что проходит через всю книжку. Молодая какая-то молодость в 2000-х, компания, как написал Андрей Дудко, непутевых молодых людей, которым на короткие мгновения удается жить настоящей жизнью. Это не мои слова, поэтому я могу их говорить без Далее в рецензии красивее. написано: содержит нецензурную брань. И она у меня Это Литрес перед очима написал. зараз. Ага. Там есть пару матерных слов, без которых я не могу обойтись, и я не понимаю, почему это такое внимание Литреса, то есть у них там какие-то Максим, просто законы, законодавство такое, да, да. конечно, и поэтому они должны добавлять все это на обложке, но... Просто гэтае слово кніжка атрымала індекс 18+. Но мне Да, здаецца, именно што поэтому. Это не благо, магчыма, это першая кніжка пра Мінск з індексам 18+, хаця, Тое, што я ўяўляю, як я зразумеў з твайго адказа, калі я бачу 18+, і тое, што ёсць у гэтай кніжцы, гэта крыху розныя рэчы, хутчэй за ўсё. Да, это не тот 18+, о котором обычно все Все думают. мараць. Да, все мечтают. Да. Ну, з іншага боку, кніжкі 18+ — это нейкае, мне здаецца, вычварэнне. Ніколі мне не падабаліся раманы пра Анжеліку. Так что А ты читал, да? Ну, И тебе не нравилось. По дыяганалі. Я смотрел фильмы. Ну, Прагартаў. Дзея рамана адбываецца ў 2000. Чаму? Мне здаецца, што пісьменнік, які размяшчае дзею сваёй кнігі так блізка да яе чытачоў, просто яму наканавана стаць ахвярай крытыкі з абсалютна ўсіх бакоў. Все было не так, это неправда, Мінск іншы, падзеі іншыя, настроі іншыя і гэтак далей. Ці не было спакусы, як робіць шмат хто, на 100 гадоў, напрыклад, у мінулае ссунуць падзеі, але з тым же самым сэнсам, у прынцыпе, той ж самыя сэнсы пакінуць? Как? Это же так сложно. Ну, было бы прекрасно, если бы был шквал критики, конечно, но там такие незначительные события в этой книге для города и страны происходят, что я не думаю, что кто-то сможет сказать, что нет, этого не было. На самом деле там все было. И ремонт обелиска был в эти же годы. Так что, если кто-то хочет фактологически что-то проверить, я подготовился. Насамрэч, мне здаецца, што это не было б складана. Вот першая частка, першы сказ апублікаванай главы: «Я вернулся на проспект Машерова как раз, когда к остановке подъезжал 91 автобус». Я лёгка уяўляю себе, выйшаў на вуліцу Захар'еўскую якраз тады, калі да прыпынку пад'язджала конка, да, і А всё. вдруг прыпынкаў не было? И что? Цікава, дарэчы. Ну. Да, магчыма, і не было, магчыма, трэба было памахаць Да. Или концы. на подножку запрыгивать. Ну, невялікае гістарычнае даследаванне і пагружэнне ў эпоху, я думаю, пазбавіла б нас таких диалога, памылак, да. Да, таких сумневаў. Вось, хаця да, у такім варыянце, які я прапанаваў, у прынцыпе, ёсць недахоп. Можна аблажацца з дэталямі, і тады крытыка будзе зусім іншага ўзроўню: все было не так, таму что, ну, насамрэч все было неяк по-іншаму. Ці ёсць у гэтым рамане звыш ідэя нейкая, ці гэта просто роман летапіс, роман апісання эпохі, таго, што адбывалася 10-15 гадоў таму, того, как там жыла кампанія Ну, а маладых что людзей? такое сверхидея? Вот Ну, это я пытаюсь у тебе якраз. А, у меня что такое сверхидея? Вот з якой думкай ты Ну вот если бы ты мне падыходзіў сказал, да я этой бы книги? сказал, есть ли та сверхидея, которая. Ну, конечно, Ну, для что-то. этого трэба прачытаць роман, а я пакуль што яшчэ не дабраўся. Да, я таму- тебе дам посчитать. А, то есть ты хочешь узнать, есть ли там сверхидея, в зависимости от этого будешь Нет. решать, читать или не читать. Не, насамрэч я абавязкова яго прачытаю, таму што мне цікава Мінск. Ну, таму што мне цікава, як ён выяўлены ў гэтым рамане, і ўжо з таго, што я прачытаў, мне здаецца, што Ну, на мой взгляд, про сверхидею во времена наши любая идея — это сверхидея. Ну, то есть, типа, постмодернизм, как бы, как ты трактуешь что-то. Если хотя бы какая-то идея туда заложена, то ты можешь считать ее сверхидеей. Ну, добра, Вот, хаця б нейкая ідэя закладзена, дзеля чаго напісана гэта? Да, нет, дзеля да, пару якой ідэі? идей я там имел в виду, конечно, но я надеюсь, они считаются, вот. А Ну, может ты не быть, хочешь нам кто-то- подказывать? Ну, мы же, в принципе, вокруг этого всего и говорим. В общем, ну, то есть все эти идеи, да, ну, про Минск, да, про Ну, какую-то грусть. На мою думку, пра Ушедшего. Мінск это ўсё ж таки не Не ідэя. сверхидея. Да, увогуле не ідэя, ну, это месца дзеяння. Там звыш ідэя ці просто ідэя, ладно, адкінем. Ну, да, Это убивать это плохо, да. да, например. Или Ці там любовь все победит. Мінск незваротна змяняецца і каціцца, і все праходзіць і змяняецца да горшага там, і той Мінск, які там быў 15 гадоў таму, вы не заспелі, і таму мне вас шкада. Ясно. Ну, на самом деле, пока мы не определим, что такое сверхидея, сложно будет сказать, если она там, ну, скорее всего, в том значении, как это понимается в большой литературе, типа там, да, там, убивать плохо, да, и все такое. Ну, там, вот именно такого там нету, потому что, ну, ну и как бы желание. Бок няма маралізатарства Ну, нейкага. Да, хотелось бы, чтобы там его не было. Возможно, где-то оно там все-таки еще и осталось, да. Но, в общем, мне кажется, что уже сверхидеи все описали, и классно бы теперь описать что-то такое, мелкие какие-то идеи, чтобы рассмотреть их получше. Мелкая ідэя, гэта значыць Ну, чтобы понять, что она не мелкая, эта идея. В общем, Ну, все ж таки я не могу з гэтым ну, согласиться. Пагадзіцца, да, таму что і не магу зараз сфармуляваць нейкім чынам дакладна свае думкі. Все ж таки хочацца, каб гэта была не проста кніжка з апісаннем вуліц і эпохі, да, а мне хочацца, не ведаю, каб хто-небудзь напісаў раман, у якім Мінск быў не проста месцам дзеяння, да? Та ж самая параноя Марціновича, да? Яна, напрыклад, адбываецца ў Мінску, і таксама цікава чытаць. Ну, потому из-за что она- описаний, да. Да, адбываецца там, тут, на вуліцы Карла Маркса, у прынцыпе, разгортваецца шмат падзеяў, дзе мы зараз знаходзімся. Да, Але ну вот, кстати, это же я почему начал писать роман про Минск? Я же начал давно, еще до всех этих параной. И как бы это все начинало появляться. Я думаю: блин, я опоздал. Ну, то есть, и тут и Бахаревич тебе, и Мартинович тебе, и уже везде он, этот Минск. Но я думаю: ну ладно, ну и что? Ну такой вот я человек, ну медленно я все делаю, ну зато я сделаю, как я хочу. Вот. И вот я это сделал. То бок запыт на пераасэнсаванне мастацкімі сродкамі таго, што адбывалася ў 90-х, у 2000-х, ён быў зразумелы даўно. Ну, мне кажется, ну, по крайней мере, да, ну, как бы мне хотелось бы, чтобы про Минск в литературе было много чего интересного почитать. Але мне здаецца, што мы дагэтуль не атрымалі нейкіх такіх фундаментальных адказаў на На какие пытанне, вопросы? Что такое Мінск, что мы тут усе робім, ці дарэмна праходзіць наше жыццё ў гэтым горадзе, ці дапамагае ён, ці наадварот перашкаджае для самарэалізацыі, для таго, каб людзі былі сабой і рухаліся наперад, а не співаліся ад безнадзейнасці, да, Ну, вот. Класс. А ты считаешь, что способы вообще, ну, можно получить на какой-то вопрос прям вот окончательный ответ, чтобы типа вот да, и ты такой: о, ну, блин, да, действительно, мы тут спиваемся, тут все плохо, ну, окей, теперь другие вопросы будем Ну, себе задавать. Гэта, канешне, у літаратуры не можа быць выяўлена вось такімі наўпростымі літаральнымі словамі і ну, мастацкімі сродкамі, да, это ўсё адбываецца неяк метафарычна. Вось тут нейкі час таму у мяне была вельмі цікавая размова з тэатраламі, і яны сказалі, што тэатр не дае адказаў, тэатр ставіць пытанні перад чалавекам. То бок ты ідзеш у тэатр, каб задумацца, а пасля ты шукаеш адказы ў сваім жыцці. Канешне, і пісьменнікі могуць заняць такую пазіцыю. Так а все так и есть. Ну, то есть, что-то, ну, как бы. Але я ізноў жа не хацеў бы з ёй пагаджацца. А Мне почему? здаецца, што людзям, якія ходзяць па вуліцах, патрэбныя адказы, а яны все мы вісім у нейкай невызначанасці, да, і нам усім хочацца мець нейкую глебу под нагамі, і Это нехта мусіць, нехта, хто мысліць больш глобальна, чым вот мы, хто ходзіць кожны дзень просто на працу, з працы в бар, там, в трэнажорку, сустрэцца з сябрамі і гэтак далей, да, нехта мусіць нам гэта падагнаць, напрыклад, пісьменнік, які 10 гадоў піша кнігу. Было бы прекрасно. Нет, ну все это беспокойство происходит от того, что просто мы люди, и писатели такие же люди, как и все остальные. И то, что ты описываешь, это просто, да, называется быть человеком. Поэтому если тебе кто-то даст свой ответ, а это будет, ну, как бы не твой ответ, но зачем тебе нужен будет такой ответ? А раптам гэта будзе мой адказ? А, Некая дерамантызацыя вобраза пісьменніка, мне здаецца, адбылася вот тут і зараз. И слава богу, пора уже прекратить этот вот вершитель чего-то там, судеб, дум, властитель и все такое. Ну, я ўсё ж такі зноў не пагаджуся з табой пра тое, што пісьменнік — гэта нейкі звычайны чалавек. Звычайны чалавек піша свой раман у фейсбучным месенджеры. Гэтыя тоны паведамленняў, да, гэтыя дыялогі, вострыя, не вострыя, гэтыя абмеркаванні праблемы, гэтак далей. Пісьменнік якраз таки адрозніваецца тым, што ён можа ўзняцца на нейкі ўзровень вышэй. Да, он берет все из мессенджера, редактирует, и получается роман. Ну, это ты Горвата описал зараз. Вот он и не пришел, поэтому что. Ну что ж, вось. Ой, ладно. Карацей, што я хочу сказаць. Мне здаецца, што, мяркуючы па нашай размове, ўсё ж такі кніжка вартая, нягледзячы на тое, што ў ёй няма нейкай звыш ідэі, няма адказаў на пытанне, Есть. хто мы, откуда мы, можа, ёсць. Но ты все роўна ж не прызнаўся. Я не знаю. Ну вось, можа, ёсць, а можа, не мае. Няма адказаў на звыш пытанне пра тое, хто мы, адкуль мы, куды мы ідзем і чаму мы жывем у Мінску, а не пераязджаем адсюль куды-небудзь, і ці дапамагае нам Мінск быць сабой, хаця, можа, і ёсць, да? Может быть. Гледзячы пра тое, хто чытае кнігу. Вось, але тым не менш это кніга пра Мінск, это кніга пра нас, якія жылі 10-15 гадоў таму. І мне, прынамсі мне, я не буду казаць за ўсіх слухачоў Еўрарадыё, за ўсіх патэнцыйных чытачоў гэтай кнігі, мне гэта цікава, і таму я думаю, што сярод чытачоў гэтай кнігі, вот закончу свой наступны эфір, да, і о 15 пачну чытаць. Ну, отлично. Дзякуй Паўлу Анціпаву, пісьменніку і аўтары рамана «Верхом на звезде», за тое, што ён прыйшоў у нашу студыю. Паш. Да, дзякуй Павлу Свердлову за Ох, тое, што ён провёл гэты так эфир. рэдка даводзіцца пачуць такія словы. Вось, звычайна так не прынята казаць. Роман Прости, «Верхом на не звезде». знал. Да ничего, нормально. Роман «Верхом на звезде» можна набыць на Літресе, ён каштуе 8 рублёў у электронным выглядзе. Ну, дарэчы, сучасны тренд, эканомія паперы. Да, Чаму это б же не? как бы, да. Да, вось, все. Да. Сябры, наступны эфір у Еўрарадыё адбудзецца літаральна праз паўгадзіны. Гэта будзе праграма «Стартапніца». Мы будзем размаўляць пра стартап, які ажыўляе этыкеткі, візітоўкі, нават кніжкі, все звязана у гэтым вот жыцці, наконец-то які называется Life Labels, а з Паўлам Анціпавым мы развітваемся. Да пабачэння. Пока. Паша, удачи табе, і спадзяюся, што роман знойдзе сваіх чытачоў, хаця б 162, Да, хотя бы, да. неабходныя на тое, каб акупіць выдаткі на яго выданне. Дзякуй. Спасибо. Да пабачэння. Пока.